Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, við ætlum að tala aðeins söguna eða kannski svona hérna týndu sögu. Sigurður Gylfi Magnússon, professor sagfræði kom hérna daginn og við vorum að fjalla bókaflokk sem hann er með sem að sumuleiti er svona tilhund til að draga fram týndasögu eða týnt fólk sem að við hefum ekki séð áður í sögunni og svona í samtalinu okkar að þá ákvæði það að reyna að halda áfram á þessari braut svona í sumar á samstöðinni hérna við þetta rauða borð og hingað er komin Sólveig Ólafsdóttir, doktor. Doktorsritgerðin sem hét Vald og vanmáttur 101 saga á jaðri samfélagsins. Hún er það sem að væri kallað í dag, fallað fólk, var ekki kallað kannski þá, í sögunni. Það sem að þú ert raunverulega að horfa á stöðu þessa fólks og þar alveg með samfélagið sem að það bjó í, út frá sjónarhóli fallara. Já, og þetta er náttúrulega svolítið snúið verkefni til að byrja með að þetta verður til, þessi ritgerðin og hugmyndin verður til inn í rannsóknarverkefni. Já. Sem var mjög þverfaglegt og kallað hérna fötlun fyrir tímafötlunar, disability before disability og það í raun og verið segir bara það sá titill á verkefninu segir töluvert að því að við erum förum þarna reynum að fara aftur fyrir hugtaki fötlun. Þannig að mér bara byrjar alltaf á þessu, já, við erum að ég er að skrifa hérna fólk sem við myndum kalla fatla fólk í dag. Sko ef við myndum fara í einhverja orðsíðafræði og reyna að finna sko hvernig orðið fötlun verður til að þá þýðir það í upphafi að vera forfallaður eða bilaður. Eitthvað sem að, þú ert ekki, það er ekki eitthvað... Gallaður einstaklingur. Já, en ekki, nei, ekki gallaður. Uppfyllir ekki. Já, en aðalega það er bara, þú ert forfallaður. Getur gynnið. Já, en þú er bara tímabundið. Já. Og meðan, sko, já, eins og þetta bilaður, þú getur þetta að laga þetta. Já. Þannig að fatlaður hlutur og er bilaður hlutur sem hægt er að laga. Fatlaður maður er bara forfallaður af því að hann komst ekki í þetta skipti, hann geti komist seinna. Þannig að þetta hugtak fötlun sko breytir mjög mikið merkingu bara þegar er farið að nota það fötlun. Og þá í staðin fyrir orð sem voru verri og meiri fordæming í hugtökunum. Já, og ég meina þetta er náttúrulega, þarna kemur sko því að fötlun, það sem ég er að reyna að gera er að spyrða saman tveggja fræðigreina. Annars er einsögu sem er kemi innan sagfræðinar og svo gagnrýnin fötlunarfræði sem er ekki kemi en sem sagt hluti af þessari fötlunarfræði. Fötlunarfræðin er risastórt risastór fræðigrein með marga undir flokka. Og þessi gagnrýna fötlunarfræði er miklu tengdari hugvísindum heldur en þessi hefðmynda sko félagsvísindarlega nálgun. Má ég byrja að spyrja frá hérna fötlunarfræðinni? Já. Er þá hugmyndin með því að vera að skoða þetta, er það hvernig samfélagið leit á fólki þessari stöðu áður en að nútíma skilgreiningar koma og líka hvernig það leit sjálft á sig? Bæði gætu við kannski fundið eitthvað sem að kannski við höfum mist, en kannski myndum við frekar sjá eitthvað sem er ennþá í hugtakinu sem ásir raunverulega sko djúpar rætur sem við ættum kannski að höggva. Já, þarna er þetta einmitt og þetta er svona, að leita rótana. Þetta er náttúrulega bara sifjað fræði Foucault og það er náttúrulega það sem að maður, ég hef verið að vinna með bara í síðustu áratugi að þú veist einmitt að skoða þessar rætur og um leið að reyna að hafa einhvers konar áhrif á samtíman, þess að kalla þetta frelsandi rannsóknir. Það er hugtak sem kemur úr þessari gagnrýnu fötlunarfræði. Þú veist að ég ætla mér að hafa áhrif á samtíman og hugmyndafræði samtímans með því að skoða fortíðina. Og hérna... En þá dregur þú fram náttúrulega alls konar skugga heima, eins og Foucault gerði svo sem. Já. Og þá kemur þú kannski komið í ljós að ástæðan fyrir því að við viljum halda
fötluðum niðri og ekki hleypa þeim að borðinu, að vera ákveða örlög þeirra á þess að hafa þau með, er kannski byggt á einhverju djúbri tilfinningum að þau séu eiginlega röskun á sköpunarverkinu og þessu óg við okkur. Allskins, er alls konar draugar sem að koma þarna upp. En draugarnir eru sem líka, er á lífi í dag. Já, en draugarnir eru líka bara svolítið hluti af fræðigreininni. Og af því að ég náttúrulega sko, fyrst og fremst sagt, sagfræðingur og í hugvísindum og hérna sagt, fötlunarfræðin hefur verið meira svona inn í félagsvísindum og þá rekið mig svo oft á þennan mun til dæmis að stæðstu fordómarnir sem ég hef upplifað er fordómar sko, fötlunarfræðinar gagvart fortíðinni. Þessi einfalda hugsunum það að allt hafi verið vont í gamla daga. Þessi astnalega framfara trú sem við erum oft með í nútíma. Já. Allt er ómúrið í gamla daga og við erum svo sannarlega á réttri leið. Nákvæmlega. Og þar lendir hlutur allt sem við gerum vera á leiðinni til fullkomnar. Já, og þú veist að það fyrst var ekkert og svo verður allt og þú veist eins og það hafa aldrei orðið lykkjur eða einhvers konar þetta. Og ég, sem sagt, til þess í raunum veru að díla við þetta þá hérna þurfti ég svolítið að finna upp hjólið, að finna mér í raun og veru sem sagt, einhvers konar gangvirki. Og ég er mjög verseruð í hérna skjælasöfnum og bara þekki þau, bara skjælasöfn, opinber skjælasöfn mjög vel. Þetta er vel við inn í ríkinu? Já, þetta er bara, þú veist, eins og ég segi, svona þessi er í raun og veru, þetta bókald sem er haldið er heillandi á allan hátt. Og við höfum hér á Íslandi, við sem sagt, þrátt fyrir það hafa ekki búið við einhvern infrastruktúr að ráði fyrir en bara upp úr setni heimstyrjöld, að það infrastruktúrun okkar er þetta bókald hins opinbera á, hérna, á einstaklingunum. Og þetta er náttúrulega, þú veist, þetta er hluta til þessi hugmynd um það að hafa taumhald hið opinbera er að reyna að hafa taumhald og hafa stjórn og það er að reyna að hafa skikkan og galskapinu og við bjöggum lengi vel við svolítið svona ströng lög um hérna, já, um þessa skildu einstaklingsins innan samfélagsins að hérna vera undirgefin, þetta er ofsalega stíft hýrarki og bara, þú veist, vistabandið og bara allt þetta og líka í hvernig kerfi sem hefði lútaska kerfi hérna hefur satt, virkar. Við erum með hreppana og svo erum við með sóknir og stundum er þetta kerfi sem satt, reksta hvort á annað og stundum satt, vinnur það saman. Og ég segi alltaf bara, og stundum spilaðu þeir bara, þú veist, lomber, presturinn og hérna repsturinn eða eitthvað álíka. En saman, kannski, og svo voru það hérna á árekstrarnir. Við erum með þá sérst þessa hálf opinberu embættismenn sem eru oddvitar eða repstjórar eða hluti af repsnumdinni. Reppurinn er þetta elsta fyrirbæri sem við búum við. Stórkostlegt kerfi og ég var í svo mikið til að þú veist, að því er þið meira hampað endurist já, bara hampað í, sko, til dæmis eins og bara í sagfræði kennslu og námi og í raunum við erum bara neður í gegnum sko, sögu kennslu annar staðar af því að þú veist þetta er frumstætt en þú, þetta er samt svo skiljanlegt frum hlutverk er fátækara framfærsla að framfæra þeim sem ekki geta framfært sér sjálfur. Og svo eru við með kerfi, þú veist þú ert framfæstu skildu gagvart foreldrar þínum, börnu þínum, skildfólki þínu og svo framvegis, smátt á smátt, minkar þetta þessi áherslu á fjölskylduna og hreppurinn tekur þá alltaf meira og meira við. En fyrsta verkefnið var að lifta hinum fátæku, ekki kannski lifta þeim, en að brauðfæða þau. Þetta minnir mig, þú varst að segja þetta, þá minnir mig á, hérna, í svona
mannúðar tímanum í pólitík Vesturlanda í eftirstríðsárunum að þá finnst mér að sömu leiti svona hinum formlegu stjórnmáli vera hápunktur þegar Johnson Bandaríkjaforseti segir í hérna ræðu sem hélt í Ann Arbor ef ég man rétt að hérna eina forsenda fyrir því að við myndum formlegt samfélag á millum okkar er að lyfta upp þeim sem eru veikir og fátækir. Mm. Og þetta er eiginlega hreppshugmyndin uppalega. Já, í raun og veru og auðvitað bara þarna hefur hann náð kannski einhvern svona kjarna. Mm. Ég myndi ekki skalla þetta að lyfta upp, en þetta er í raun og veru bara svolítið sko, að halda fólki á lífi hérna megin við gröfina ja. Upp á ákveðnu marki. Ja. Og ja, talandi þegar að sko, þú ert, já, þetta er sem sagt, já, þannig að það sem ég að vinna úr eru opinberar samtíma heimildir en ég að lesa þær á forsendum þeirra einstaklinga sem fjallað eru. Mm, sem að var ekki ætlum þeirra sem að skráðu þetta? Nei. Því að þeir voru að halda skikki á mannskapnum? Já, og við viljum að muna eftir því að það eru manneskjur á bakvið prófastinn, prestinn, biskupinn og svo framvegis. Mm. Hið opinbera er líka sem sagt, hérna undir því með samanmarki brent og bara allir einstaklingar að fæðast lifa og deyja. Mm. Og en á einhverjum tíma þá eru þið bara settir yfir aðra og geta í krafti þess einmitt skrifað eða yrt á eins og ég kalla það. Ég kalla sem sagt þessar umsagnir hins opinbera yrðingar. Mm. Og þá er ég að nota það sem svona orð, þú veist að það er bæði verið að yrða á, til dæmis eins og í hver skipti sem að presturinn kemur og húsvitjar og skrifar smá athugasemdir hvern og einn á heimilinu, þá er hann að yrða á hann. Mm. Og í gegnum þessar yrðingar er ég að reyna að lesa hérna hvernig viðkomandi einstaklingur bara hafði það í lífinu og ekki síst tilfinningalega. Mm. Og þegar þú ert kannski komið með svona litla yrðingu á hverju ári og kannski, þú veist, svo koma prestunustu bækutina með athugasemdir við skírn og fermingu og giftingu og dauða og sko, innkomnir og blottutir og allt þetta og svo koma hérna og þeir sem í raun og veru skila hvað mestum yrðingum eru þeir sem trufla samfélagið mest. Og það er oft fólk sem við myndum kalla falla fólk í dag. Já, sem að fittar ekki inn í svona mótilið. Já, eða þá sko, bara þarf sérstaka umönun. Mm. Til dæmis er mjög áhugavert að nota hérna í raun og veru bara framfærsluna, hvað er verið að borga með viðkomandi. Mm. Þú veist til þess að hérna, veltaði fyrir sig sko, hvað hann var mikill baggi á sínu samfélagi. Mm. Og af því að við erum að reka þetta, eða var þetta að reka í þessum litlu einingum sem er hreppurinn eða þá sóknin, að þá erum við með, hérna, þá erum við með svo nálagt því hvað í raun og veru, hvað það þurfti. Segjum það að meðal hérna framfærsla, ársframfærsla einstaklings var 360 fiskar. Mm. Og ef það þurfti mannin með viðkomandi þá þurfti að borga 360 fiska til viðbútar. Mm. Mannin með sem að því þá til bara, gæslu. Já, til gæslu, ég meina, þú veist. Og unga barn þarf mannin með sér í fóstrinni. Mm. Og svo eftir því sem að barnið vex og getur farið að hérna, sem að vinna sér til matar og þá lækkar þetta. Og svo þegar viðkomandi er í raun og veru, sko, þetta er metið á hverju ári. Mm. Hvað getur þú í raun og veru gert? Mm. Og svo þegar þú ert komið með fólk sem truflar samfélagið, þú veist, hefur bara þau áhrif að eins og ein vinkona mín hér og nafna Í bókinu einu af þessum 101 einstaklingum, hún sem sagt var látin ganga milli bæja í hreppnum sínum í 60 ár. Hún mátti ganga aldrei... milli bæja, hvað þýði það? Það er ekki daglega? Nei, oftar. Miklu oftar. Hún hafði ekki fasta búsetu, heldur var bara komingað, fekk að vera í nokkra daga, fekk að borða og var ítt í burtu til þess að halda áfram. Og í raun og veru, og þetta er af því að hún var svo mikið ódresi og hérna, og... Hvernig er maður ódresi? Það er nefnilega málið, mér langar mikið til að vita hvernig maður ódresi. En hún var andstyggileg
og hérna og lýsingar orðin að yrðingarnar þessa konu eru öll í efsta stigi. Og þú veist, hún er það þeir eiga ekki hérna þetta er ekki bara einn hreppstjóri eða einn oddviti. Þeir eiga ekki nógu sterk lýsingar orð til að lýsa því hvað hún er ógeðsleg. En af því hún er ógeðsleg og ódrysi. Já. Að þá hérna fær hún öfurlega minni hérna aðbúnað og minna skjól og verður þar að leiðandi erfiðari við það. Já, já, ég meina þetta það, hún gengur á milli bæja í hreppnum og getur, það er alveg bara, það er bara, er hérna samkomulag innan hreppsins að enginn þurfi að vera með hana meira en 3-4 nætur. En þú verður hins vegar að taka við henni og brauðfæðana einhver tíma. Já, já, og svo er þetta. Þannig hún er á samilegri framfæslu allra í hreppnum. Já, en samt og bókaldið er fært. Þannig að það er í raunum veru hún var 3 daga hjá mér, já, og það þýðir það að þessi margar fiskar eru þarna, þannig að þú veist að það, og bókaldið er þetta, ég meina þetta bara færist á mínusklattan í gagnvart útsvarinu þínu, sko. Þannig að sko, og mér finnst svo, hérna, stórkostlegt að geta sko, líka lesið þetta út úr bara þessu bókaldi, þessu frumstæða bókaldi það sem að í raun og veru er allt fært. Svo þegar þú kemur sko dánabús ef þú ert svo heppin að það eru til dánabús uppskriftir og svo framvegis, það sem þú bætir við í raunum við þessum upplýsingum til dæmis eins og bara þennan bæ sem að þessi nafna minn kom á og var í 3-4 nætur ef að þú getur séð í raunum veru hvernig þetta heimili var bara statt, þú veist, fjárhagslega. En þú getur séð hérna hvers konar heimili voru sem að tóku viðinni og hvar hún fekk að vera lengur og skemur og borið það samar umvalið við efnaslega stöðu heimila. Já, til dæmis. Og hvað kemur þú því? Sko, þetta er til dæmis kannski í raunum svona afleiða af þessu. Ég kannski, þetta er kannski svona næsta skref. En á sama tíma þá er þetta bara bætir þetta við. En það sem að, sko, fyrsta spurningin mín, rannsóknarspurningin, var svo, get ég þetta? Er þetta hægt? Að ná utan um þetta. Já, og líka, er þetta fólk, get ég í raunum veru nota þessar opinberu samtíma heimildir til þess að varpa ljósi á líf þeirra í alvörunni eða einhvern veginn sanngildi þess og tilfinningalíf til þeim, hvernig hafði fólkið það? Þegar þú varst að segja þetta áðan, þá hérna, var ég svona hálkums að þú sagðir að þú geti nota þessar yrðingar, hérna, prestana og síslumannana, til þess að segja stöðu samfélagsins og þeirra og tilfinninga þeirra. Já. Og það bara var spurning sem ég átti eftir að bera upp. Hvernig getur þú fengið það? Ef það er ekki til mig nema það sem að presturinn og sýslumaðurinn eru að punta hjá sér í einhverju í fordæmingu á mér frá minni stöðu. Hvernig veistu hverja mína tilfinningar? Já, þarna eru nokkur góð dæmi. Og þarna er, þegar maður talar tilfinningalíf og tilfinningar fólks og þá er ég að vísa í svona, svona hugtakaskilgreininga sem tengjast sögu tilfinningana og Barbara Rosenwein, mín góða abbadís í Ameríku, hún kallar þetta tilfinningasamfélög, emotional communities, og það er þar sem að ég næði þessu. Hún hefur notað einmitt svolítið þessa hérna, en hún náttúrulega er á miðöldum, þannig að hún er að lesa miklu eldri gögn heldur en ég. En þá ertu sem sagt að nota þetta til að skoða svona ákveðin stef. Segjum það að við séum með nú ætla ég bara taka eitt alveg konkrétt dæmi. Margrét Arnljótsdóttir, fætt 1834 í Reykjavík. Það er í raun og veru fyrst í raun og veru er ekkert til þess að gera merkilegt við hennar nema að pappunar deyr og mammenar hún bara stengur af norður í land og skilur eftir sig á framfærslu Reykjavíkur 2 börn og þau eru bara í góðri vist til þess að gera og það er ekkit bendir til þess að fátakranefndin í Reykjavík hafi haft einhver meiri áhyggjur af þessu. Drengurinn vex upp og í raun og veru hefur í raun og veru það eina upp á hann að klaga að hann varð homopati og var ekki með leyfi og þú veist, var eitthvað svona, þú veist, eitthvað að káfa í einhverjum lækningum og sem ekki þótti, læknum þótti ekki gott. En smátt og smátt þá rinnar það upp fyrir mér að þessi kona, þess að hitt barnið þegar hún er að vaksa upp,
að það er eitthvað meiriháttar mál í gangi. Þegar hún er að nálgast þetta sem að náttúrulega þar sem að mann er oftast mestu upplýsingunum í kringum ferminguna eða í kringum uppfræðsluna og ferminguna. Þá er í raun og veru fókuspunktur prestana og þá prófastana oft mjög mikill á einstaklingana. Af því þetta fermingin er vegabréf inn í fullorðisárin og þú í raun og veru gerðir afskaplega lítið ef þú varst ekki femtur. Og ekki bara getu barnana heldur líka innrætið þeirra. Já. Og einmitt, og þetta er náttúrulega bæði hegðun, hlýðinni, þú veist það hvernig þú í raun og verið bra, hvernig þú haga þér inn á heimili, þetta er allt saman undir, já, þetta er undir vökulu auga þarna á meðan þú ert að læra hverið utan að og í raun og verið það verið að undirbúa þig fyrir ferminguna, sem var ekkert, sko, þetta var alvöru mál og fram eftir öllu, þó að við tökum þetta bara sem einhverju svona bara góðu partíi, þú veist, já. Einhverju manndómsvíkslu, við erum að tala allt aðra hluti þarna. Þá kemur það náttúrulega í ljós að hún dvergvaxin. Og presturinn fyrir að hafa, og ég sagði, þetta þess að dómkirkjupresturinn, af því að hann náttúrulega í annari stöðu heldur en aðrir prestar á landinu, en hann hefur mjög miklar áhyggjur að framtíð þessara stúlku. Og að nota í raun að veru húsvitunabækurnar og hérna, þegar hann er að fylgjast með uppfræðslu hennar, notar húsvitun til þess að velta fyrir sér framtíðanar. Og þá koma mjög miklar upplýsingar um hana, aðstöðu hennar, hvernig hún skal segja þér, já, hvernig henni gengur og hún er auksjónlega að fylgja, sem sagt, fóstur systur sinni eða sérst, hún er alinn upp sem ómagi á heimili það sem að jafnaldra hennar er og það er svolítið gaman að spila bæði þetta tvennt saman og hvernig hann talar hérna uppeldisysturinnar og svo hana og svo er hann að nota þetta sko, það er hérna það þurfi að koma henni í einhvers konar hérna í þá uppfræðslu hún geti notað þó hendurnar sér til framfæslu. Og sko, en á sama tíma þá eru mjög miklar upplýsingar til lífið í Reykjavík sögur af sérkennilegu fólki en það er hvergi minnst á þessa dvergvöxnu konu hún virðist ekki hafa truflað samfélagið í Reykjavík nokkuð skapaðan hlut, hún bjó bara mjög miðsvæðis henni var ekkert haldið frá Og ég get alveg séð það fyrir mér og hún hafi bara verið svona bara eins og einn af krökkunum og svo bara og svo hún sérst að hún vexli, þetta er hún með bara hefðbundin dvergvöxt, myndi segja. Á þess að ég fari út í skilgreiningar á því sem eru miklar. En hún í sjálfu sér bara, hann hefur áhyggjur af þessu og svo fylgir ég því í gegnum bókald fátagranefndarinn í Reykjavík hvernig henni komið í tilmennta í einhvern ákveðin tíma og hún sem sagt, og þá sér maður að framfærslan sem sagt, já, hérna, meðlæði með henni minkar af því hún hefur þá geta gert eitthvað sjálf til handana. Af hverju er hún fötluð, af hverju fylgist hún, ég meina dverg, það er eitthvað að dvergum. Dvergvaxi fólk myndi bara segja nei, það er ekkit okkur, við erum bara, það er ekkit að. Hvenær verður hennar dvergvöxtur fötlun? Getur ímyndað þér? Getur svarað því hvernig? Ég getur í hugað þú að segja að það er unnið til handana að það þýði að hún getur unnið svona innivinnu, að hún sé talin vera of veikburða eða lítið aflíenni til þess að geta unnið svona út á engjum eða öðru slíku. Já. Hún ráði ekki við hrífu eða eitthvað slíkt og þetta til handana sé ekki þessi eitthvað að fótunum á henni. Nei, nei. Þetta frekar að hún sé þá notu til þess að prjóna og... Sauma. Hún og lærir að sauma, sko. Það er nú kannski það sem er svona kannski áhugavert. Já. En beint til huggulegra innivinnu eins og verið sagt í það. En getur ég ímyndað þeir bara svona af því ég veit að þú hefur ekki lesið ritgerðina. Að hérna, ég hveti sérstaklega til þess vegna þess að hérna, ég bara hvet alla til þess að... Það er örfun í þessu samtali að lesa þetta. Já. Ég var meira svo hugsa með að tala hvort við getum ekki einhvern veginn bara fundið leið til þess að draga þessar sögur fram einu og eina. Ég ætla bara að setja þau í spor yfirvalda í Reykjavík. Hvenær í raun veru verður
hérna verður dvergvöxtur Margrétar að fötlun. Getur ímyndað þér? Líklega við skilgreiningunni þarna við ferminguna. Nei. Nú? Það verður þegar hún er rófrísk. Já. Þegar hún er rétt tæplega þrítug og þá sem sagt kemur bréf frá hérna ljósmóðinni Reykjavík til landlæknis það að hún telji það að Margrét geti ekki átt barnið með eðlilegum hætti sem hún gengur með. Þarna er hún ennþá í raun og veru ómagi inn á heimili á í raun og veru sem sagt á að vera í öruggu skjóli. En eitthvað hefur gerst að hún verður þarna ófrísk. Þannig að það segir mér líka eitt að hún hefur ekki verið alltaf inni. Nei. Og en þetta bréf frá þetta er náttúrulega bréf frá ljósmóður sem er embættismaður líka til landlæknis og þá sem sagt hérna bara þá grípur hann til sinna ráða. Og hún er sem sagt að hérna að burði kominn og hann hefur lesið keisarskurð. Og hann vilt svo heppilega til að það er hérna franskt herskip í höfninni og það er herrlæknunum borð. Og herrlæknan getur nú að þetta verið góður í keisarskurði? Nei, þannig franski herrlæknun hafði heldur ekki gert neitt annað heldur en að hafa lesið maður. Og svo er lýsing, mjög nákvæm lýsing til af þessum skurði og í raun og veru og lýsing á henni og í raun og lýsing á þessu öllu saman. Þannig að ég veit töluvert hennar tilfinningalíf í þessum hræðilegu aðstæðum. En þetta er sigursaga gagnvart læknisfræðinni af því að þeim tekst að í raun verið skera Margrét upp og ná barninu lifandi og hún lifir skurðin af. En svo fylgir því sagan að hérna, það er ekki sagt á hvaða hurð hún var skorið. Og við vitum að staður í Reykjavík á þessum tíma var ekki spítali og það var ekki neitt þannig. En samkvæmt bæði hérna franska herrlækninum og landlækni og í raun verið þessu og þá var þetta hinn fullkomni sigur. En svo náttúrulega fór hún eitthvað að hósta nóttina og umbúðurna ferðust eitthvað úr stað og hún deyr úr hérna bara lífhimnubólgu á öðrum degi. En hún lifið ekki af? En hún lifið þetta af? Nei, hún lifið þennan blekki af. Já, já. En var það þannig sagt frá læknisfræðinni að lifa vegna þess að hún dó ekki á hurðinni? Já, hún dó ekki á hurðinni. Og þá er þau sem, sko, þá er þau sigur sæðan þannig að við náðum þó að bjarga barninu lifandi. Hún hafiði kennt barnið hérna dönskum manni sem var farin af landi brott. Og þannig að barnið er sem sagt fæðist á hreppin eða fæðist til fátakranefndarinn í Reykjavíkur og deyr 6 mánaða í fóstri upp í Mosfellssveit. 6 mánaða? Já. Barnið döði mikill á þessu tíma? Já, en þegar maður hugsar þetta sko eftir áhyggja af því þetta er fyrsti keisaraskurðurinn. Þá hefur verið skrifað nokkru sinni mummi þetta út frá læknisfræðilegu sjónarmiði. Sem sigur. Sem algjör sigur. Og þetta með þess að þeir skrifa saman hérna landlæknir og franski herrlæknir inn í franskt læknatímarit. Ég á bara einhvern veginn alltaf eftir að sko, af því ég les ekki frönsku, þá hérna, ég hefði mjög mikið áhuga á að vita hvernig sú útfærsla er. Ég veit hvernig hún er sko til danska, áskýrsla landlæknis til Danmerkur. Ég hef hana og ég veit hvernig hann skrifaði þetta sjálfur. En það setur eftir spurningi samt, hvernig veist tilfinningar hennar eða þessa fólks sem að hérna, yfirvöldin er alltaf að skrifa en þau hafa, það er náttúrulega möguleiki að ykkur af þau sem hafi rödd í bókinni þinni, ykkur hafi skrifað eitthvað. Ég raun og veru hef eina rödd. Eina rödd. Ég hef eina rödd. Það er sem 100 og einum. Já, og það er nefnilega svolítið merkilegt. Nei, það er nú kannski ekki alveg rétt hjá mér en svona, þú veist, ég get allavega að það er eitt svona alveg sko gott dæmi. Og það er kona sem er fætt málus og heyrnalaus fyrir norðan og aðeins eldri heldur en nafna mín og Margrét.
og aftur gerist það, þú veist, maður fær ekkert neitt mikið að vita um hana nema hún bara málus og heyrnalaus og ég á hreppnum og ég samt alltaf á, það nefnilega eitt af því sem maður getur lesið það er hvað fólk fær að vera lengi á sama bæ. Það segir mjög mikið til það og oft er einhvers konar yrðingar sem sagt, hegðun, atferli, mótlæti og eitthvað svona í hérna hreppsbókunum. Þú veist það því þeir þurfa að taka svolítið á þessum málum líka. Mm. Það er, en þá er ég komin í það, þess viðkomandi hérna kona, málus og heyrnalaus, hún hérna eignast barn. Mm. Og hérna kennir sem sagt bónda sinni einum á bænum sem var yngri en hún við barnið og hvernig gerði hún það af því hún málus og heyrnalaus. Mm. Einhvern veginn hefur þó náðst einhver samband við hana, einhver sem hefur skilið hana eða eitthvað. Og hérna, þetta með meint málleysi og heyrnarleysi þessara konu er svolítið svona, þú veist, mótsögn í þessari sögu. Mm. Og ég geti alveg talað hana í 3 klukkutíma. Yeah. En ég ætla að segja bara, þegar hérna, þetta er í raun og veru, hann viður kennir ekki, hann gengst ekki við barninu, þannig að það þarf að kalla til yfirheyrslu að það er satt sýslumaðurinn kallar hann verður að setja dóm heima hjá þessu fólki og það þarf að yfirheyra alla og þar með mála heyrnarleysu kona sem eignaðist barn fyrir 2 dögum og hérna það þarf að yfirheyra hérna bóndasonan, það þarf að yfirheyra bóndan, það þarf að yfirheyra þá sem voru á heimilinu og svo framvegis svo þegar maður leggur alla þess aðna og af því að ég er með hérna þennan vitnisburð mál og heyrnarlausu konunar sem að stendur fast á því að hérna að hann hafi haft við sig samræði og hann neitar því og hún segir nákvæmlega hvar það var, hvenar það var hvernig. Nei, hvernig segir hún? Já, það er nefnilega málið, þetta er bara skrifað alveg bara, þú veist, yfirheysla og það er eina röddin sem þú veit með frá fólkinu, er rödd mállausu konu. Já. Hún náttúrulega eins og gerist alltaf að hérna, sagan er, þetta málið fer þannig að þau eru bæði sem sagt dæmt í sekt fyrir þetta. Og hann í raunum verið gengst við barninu, af því hún er með bóðið að sverja eið, að hann vill ekki sverja eiðin vegna foreldra sinna og sóknarpressins. Mm. Hann vill ekki sverja rangan eið. Þannig að í staðinn fyrir það, hann gengst hann ekki við barninu, hann er í raun og verið, en hann netir það ekki. Þannig að hann er í raun og verið dæmdur. Hún er dæmd líka og barnið er tekið af henni og hún er flutt í burtu. Og þegar hún er flutt í burtu þá flytur hún í aðra sókn og þegar hún kemur inn í þá sókn, þá segir hún sóknaprestunum þar og það kemur fram. Mm. Hún segist hvorki geta talað, heyrni talað og það ekki sé hægt að kenninni neitt gott. Mm. Hún segir þetta sjálf. Málið er miklu áhugaverðara fyrir vikið því að þetta fer til aðra dómstigs og fyrir landsyfirrétti þá er hann sýknaður fyrir það, hann er dæmdu fyrir það að hafa hérna haft samræði við hana en hann er sýknaður fyrir það að það stendur hvergi lögum að ekki megi hafa samræðið fallað fólk. Eða, sem sagt, heyrnar og mállaust fólk. Hún er hérna... Hún var ekki í lögum þarna að það mætti ekki hafa samræðið við fólk utan hjónabands og... Já, en við erum að tala þetta er sem raun og veru argumenti var þetta. Það reglurnar sem að voru hér, já. Giltu ekki búfjönað og fallað fólk. Nei. Þetta er miklu flóknara, já en nei, en þetta er flókið. Já, já. En aðalmálið er, hann er sýknaður vegna þess að það stendur hverki lögum og það með ég ekki. Hérna. En hún er dæmt, en hún er sýknað á allt öðrum fórstum. Það er vegna þess að hún var ekki fermd. Hún náði ekki fermingu vegna fötluna sinnar. Mm. Og þar sem að hún var ekki fermd, þá gat hún ekki við haft þann siðferðist þroska að hérna, hún hérna gæti í raun og veru vita að þetta var vitlaust. Já, já.
þarna en sko Vilhelm Vinur Vilhelmsson kollegi minn hann notar hann hefur líka notað mikið í raun og veru vitnisburði fyrir dómi. Mm. En hann kallar það þvingaðar frásagnir. Mm. Og mér finnst það svolítið gott að minna sjálfum að segja og aðra á það þegar maður að vinna með vitnisburði þá maður að vinna með þvingaðar frásagnir mm. sem náttúrulega fara í gegnum munnlegan vitnisburð í bækur. En eru skráðar af yfirvöldum, er eiginlega það sem yfirvöldi vill skrá af þínum vitnisburði og það sem við vitum aldrei hvaða síja þar eru á ferðinni. Já, en þetta náttúrulega, þú veist, samt að eina sem við höfum og, og nú svolítið mikið hérna þegar ég hlustaði á viðtalið þetta við Steinunni Kristjánsdóttur, fórallega fræðing. Mm. Það sem að hún í raun og veru svolítið mikið að gaggrína hvað hérna áherslun hefur verið mikið á ritaðar heimildir. En ég vil segja bara það sem að sko sagfræðin í raun og veru sem fræðigrein hún byggir á rituðum heimildum fyrst og fremst. Mm. Og það er í raun og veru við þurfum bara að muna að þessar þær rituðu heimildir sem við erum með eru líka mannanna verk. Mm. Þetta greint þær og metið. Ég myndi segja að, þú veist, það að hafa, ég get svara fyrstur rannsóknum spurningunni já. Það er hægt að finna lífsþræði fatlaðs fólks sem að eru einu veru liggur undir radarnum. Og ég sýni það fram á það með þessum 101 sögu. En þessi vitnisburður, mannlausugunnur, trúur því að þetta sé það sem að hún hafi einhver liti sagt eða það getur líka verið þannig að þessi liti á hana svo valda litla að ég skrifi einfaldlega það sem að ég tel að hún hérna, ætti að segja eða muni segja en ég hafi valdi verið henni alveg sem að segja konuna dvergvöxnu konuna sem að þeir skera upp að þeir töldu sér bara þótt að þeir hafa aldrei gert þetta bara lesið sér þetta til vegna þess hvað hún var sko valda lítil í samfélaginu þá töldu þessu bara að hafa rétt á því að rista hana upp og gera á henni þrun. Sko, já og nei, þetta er náttúrulega kannski það sem að er. Við getum litið á sögu Margrétar Arljós bæði sem segjum svo læknisfræðinar eða þá tilraun, ídrustu tilraun læknisfræðina til að bjarga lífi. Það var bara hugmynd þeirra að hún gæti ekki fætt. Nú veit ég ekki það séu erfileikar við fæðingar hjá Dörgustu. Það er bara ljósmóðin en reyndast að... Sko, hún hefði aldrei lent í þessu áður og mata sem svo að það eru erfileikar. Grindin gæti ekki, hún gæti ekki sérna, áttbarnið í gegnum grindina. Hún metur það sem í raun og veru sérfræðingur í fæðingum. Ég veit ekki um það, en ekki nefnum bara efast ég það að því að dvergvast því fólk hefur búin að vera hérna frá öruvalda og það að þau get ekki fætt börn, þú veist, mér finnst það, ég bara vantja mér, en mér finnst þess að ég bara myndi vita það ef það svo væri. Sko, og þetta er með það, þú veist, ég hef, sko, á því ég las hverja einustu kirkjubók, hvert einasta sóknarmannatal, og svo náttúrulega bara skjala þess að biskup síslumanna, þú veist, bara slavist, bara kerfisbundið og satt safnaði þessum yrðingum saman og svo hreppsbækurnar og svo framvegis. Og ég, satt, mitt mengi er miklu, miklu stærra heldur en þetta 101. Mm. Það eru líka 382 einstaklingar í mínu gagnasafni óbættir hjá Garði. Já. Og ég er alltaf að reyna að sækja um einhverja styrki til þess að fá að klára að rannsaka þeirra lífsþræði. Kannski færðu það að þetta endar í 1001. Ég get endað með því. En þetta með tilfinningalífið var náttúrulega tilgáta, eða tesa. Já. Og ég náttúrulega, ég myndi kannski segja að ég hafi aðeins farið, þetta var meira gerði ég að nota þetta til þess að finna svona ákveðin stef. Svo þegar þú ert farin að vinna með kannski fólk sem að til eru sögur af eins og bara í þjóðlegum fróðleik sem að náttúrulega, þú veist, ég passaði mig alveg óskaplega á að lesa helst ekki fólki mitt í þessum þjóðlega fróðleik vegna þess að þetta eru svo mikið einhelti sögur.
Það svo sem í þjóðlegum frúnum. Já. Það sem verið að svona skrifa eða tala merkingu inn í þessar sögur og svo merking oft hérna svona eineltis og já. Það svo, hæðast að þessu fólki. Já, það svo merkilegt sko því að núna ég bara í þessum töluð orðum að vinna sem sagt litla sýningu hérna bara tíma Hallgríms Péturssonar og Guðrúnar Símonardóttur á Hvalsnesi. Mm. Og það að gera alveg stórkostlega hluti á Hvalsnesi núna, það að verið að búa, það að byggja hús eða endurbyggja fjósið og hlöðina og þar verður sem sagt sýningar aðstaða og kaffihús og svo framvegis. Og ég ekki, ég er engin sérstak 17. alda manneskja. Mm. En náttúrulega bara vegna þess að ég er úr hverfinu Hvalsneskverfi að hérna ég hef alltaf mjög mikinn áhuga á þessu og ég tala ekki þessum tíma sem var alltaf talaði niður. Þau voru fátækt, þau voru ekki hamingju sömu, voru ekki þetta og eitthvað neitt. Þá er ég sem sagt að lesa þessar gömlu ævisögur um Hallgrím sem eru í raun og veru byggðar á frásögnum næstum því samtíma manna. Þú veist, þessi manna eftir honum þarna eða heyrði í honum þarna eða og svo framvegis. Þetta er aldrei bein frásögn. Ég satt í baðstofunni og heyrði Hallgrím kveða eða eitthvað svona. Heldur, er þetta svona það er bara alltaf einn svona milli liður á milli. Það sama er þennan þjóðlega fróðleik, þætti og sérkynlegu fólki og svo framvegis. Þetta er yfirleitt aldrei beint. Það er alltaf einn eða tveir eða þrír afi minn sagði mér frá þessari, sérstaklega nöfnum minni. Og segir það kannski meira svona túlkun samfélagsins á þessum atbyrðum heldur en atbyrðum sjálfum. Og þarna getum að fengið oft svona andsögur, oft verður verða mína sögur einhvers konar andsögur, svona counter-narrativ af þjóðlega fróðlegnum. Og ég skrifaði alveg grein í bókina sem var í raun og veru svona loka produktið af stóra rannsóknarverkefninu með Evu Þórdísi Ebenezerdóttur sem er þjóðfræðingur og það er bara mjög merkilegt að skrifa, þú veist, fjölhöfundagrein, það er bara eitt og allt sem heitir svona þverfaglega sem er svo mikið í tísku, þetta er hættulegt vegna þess að það er svo einfalt að leita alltaf að lægsta samnefnarinn. En þegar maður er að reyna að leifa tveimur og fleiri fræðigreifum einhvern veginn að bæta hver aðra upp, þá í raunum veru, þá flækjast málin. En við notuðum einmitt eina sögu, einstakling frá mér, sem á sér mikinn sagnabólk í þjóðlegum fróðleik. Og sem sagt, ég í raun og veru tek hennar lífsferð og lífsþráð alveg í gegnum ofinbera samtíma heimildir og þjóðfræðingurinn tekur við letsendinu alveg fram til dagsins í dag. Og hver er þetta? Hver er viðfangið? Hún er kölluð stuttasigga í þjóðlega fróðleiknum. Sigríður. Er það meina Margréti dvergu? Já. Þið verum að tala tilfinningarna. Já. Þú segir að hún hafi kennt barnið hérna Dana sem var ekkert á landinu. Ég held að það sé, sem er í minni ættarsögu, það sem að hérna, barn var kennt dönskum hérna, kokki eða hvað er hétu þá, sem að var bara ekki fræðilega möguleiki, hann var ekki á landinu. Þannig að það var ýmsar aðferð sem að danski herinn hafði og danska ríkið hafði til þess að koma svona barnsfeðramálum bara burtu og yfirleitt þá frá einhverjum öðrum. Já. Þannig að við vitum í sjálfum sér ekkit hver er barnsfeðurinn. Við vitum ekki hvort að henni var nauðgað eða hvað þetta er. En þetta er kannski vegna við þess. Við vitum ekki hvernig henni leið þegar það var sagt að það er að skera hana upp þess að ná barninu. Við vitum ekki hvernig hún mat sitt líf á móti lífi barnsins, því að það verið að tala þess að sigur að barninu var bjargað þótt að hún að við vitum hvað vitum við? Hvernig henni leið þarna á hurðinni með þessa forsu. Já. Við vitum ekki mikið það. Og maður getur bara í raun að vera það sem ég veit er úr bréfaskiptum af því að eins og ég sagði ráðan að mamman stakk af. Það er í raun að vera svolítið bara líka svolítið mögnum að segja með að við svona
hvernig framfærslu skildinu var háttað ja. Að hún sem sagt stingur af norður í land og það náttúrulega fátækra nefndin í Reykjavík er stöðugt að reyna að hafa samband við hana mm. í gegnum þá er hún að skrifa sko hreppstjóranum í hennar hreppi þar sem hún settist að og giftist og eignaðist börn. Það er alltaf að vera að höfða til í raun og veru móður eðlis hennar að koma og gera eitthvað fyrir þessa stelpu þegar hann er yngri. Og, þessi, og í þessum bréfum er mjög mikið talað um hana sem mannesku, dvergvaxna mannesku. Og hún komi ekki til með að geta unnið fyrir sér og orðið í raun og hún verður alltaf baggi á á samfélaginu og hérna á mamman ein og aldeilis að í raun og vera sinna sinni í framfærslu skildu gagvart dótturinni. Þannig að þar veit ég ýmislegt en það er samt alltaf yfirvaldið að tala og þarna er mitt að vera að höfða til einhvers konar móður eðlis hérna og svörin að norðan eru í raun og vera þannig að þessu heimili sé haldið sem sagt því sé haldið í raun og veru á floti af hreppnum til þess að þú fá ekki alla strolluna á hreppin. Þannig að það var því fjölskyldan leist upp og það eru meiri kostnaður og þess vegna er hérna stuðningur við fólk til þess að halda heimili saman. Já. Þetta er held ég eitthvað rannsóknar þetta finnst mér vera rannsóknarefni. Það er þetta í raun og veru þegar er verið að halda fólki réttu megin á kilinum til þess að því sé ekki leistu. Þetta er nú bara þráður í sko félagslegri aðstoð sko alveg fram á okkar tímum sko. Það sem að vangaveltan er sko, eigum við getum stutt fólki við að vera þeirri með aðstæðan sem það er eða eigum við að hérna grípa inn í og hérna leysa þetta upp. Það er hérna, þetta er eiginlega bara, ég held að við getum fundið þræðin á þessu til okkar tíma. Sem er kannski það sem að því að þú kemur úr nútímanum og nabbar hana aftur í söguna og kemur með okkar hugmyndir og ert að skoða hvernig samfélagi bregst við og ég var nú svolítið að aðast með því að berða saman við svona eitthvað hugmyndur mannúð en þetta náttúrulega eitthvað hugmyndum samt mannúð. Það er mannúð að hérna, halda fólki á lífi og brauðfæða það. Ég fekk í vörninni minni að okkur beri skilda til þess að við getum ekki bara ítt fólkinu út á hérna ísjakan og látið það farast eða borið það út eins og var sannarlega gert. Já, þetta með mannúðina er svo óbúslega, þú veist, að það er svo tilfinningalegt. Já. Og þarna er þannig að þessna vil ég nú ekki alveg sleppa tökunum, ég vil ekki gera þetta að þessu sko hlutlega, ég vil halda þessu huglega inni. Já. Og talandi um mannúð og ég er með eina sögu hér sem er stysta sagan og hérna og það var einmitt spurt, ég fekk svona erfiða fyrirspurn í vörninni, þetta var sko, þið haldið kannski að þetta sé einhvers konar ferming, það fær í gegnum doktorsvörninni, það er sko ekki þannig. Og það var einmitt þennan einstakling sem er drengur sem fæðist án endaþarms. Og hann fæðist á þeim tíma þegar það er komið, það eru fleiri læknar heldur bara einn á Íslandi og það er stutt í þann héraðslækni, þannig hann er kallaður til og barnið sem sagt, það hafði í raun og veru, það var ekkit að því þangað til að það bara kom í ljós að hann gæti ekki skilaninu, barnið gæti ekki skilaninu frá sér. Og þetta er hérna, og þarna byggi ég í raun og veru á skýslu héraðslæknis til landlæknis. Að það er alveg augljóst að þessi læknir, héraðslæknir, sem ég ætla að hafa alla mína opinberu embættismenn nafnlausa. Þetta tekur alveg brjálaðislega á hann. Hann gerir í alvörunni það sem hann getur til þess að bjarga barninu. Og hann er ekki að nota þá afsökuna að eins og var landlæknir gerir með Margréti að hún hafi nú sjálfu sér kannski átt svolítið hluti í þessu andláti sínu með því að fara að hósta þarna. Skiljum við, það er þar. Heldur í raun og veru þarna er hann að gera, hann sker upp eins langt eins og að þorir og setur hérna stubb af fjöður staf inn. Og það vætlar út og hann fer heim og hérna og
barnið sem sagt barnið verður í raun og veru hérna ja það grætur ekki eins mikið og hérna og svo fer sem sagt gefur fjöðurstaður en hann gengur út úr sárinu og sem sagt hann kallaður til aftur og í raun og veru bara kemur að þegar barnið að deyja. Öll þessi saga í þessari frásögn hins opinbera er uppfull af tilfinningum. Mm. Og þessari löngun viðkomandi að gera það sem hann getur gert. Mm. Til að bjarga mannslífi sem þá hugmyndum að hvert líf sé á einhvern mátt heilagt. Nákvæmlega. Eða í sér eigi sér stað í veröldinni. Já, sem er eiginlega grunnur mannúðar. Já. Að geta séð hvernig einstakling sem sjálfstæða veru sem er þessi sjálfstæða rétt. Og þarna kemur hérna, fæ ég hérna fyrirspurn í örninni hvort að ég með því að birta þetta og mjög nákvæma lýsingu á þessu, hvort að ég sé ekki að ít undir að það sé verið að stara á fatlað fólk. Og að það að stara, þetta er sem sagt eitt af þeir sem er verið að hérna, vekja athygli á að fatlaðir einstaklingar verði miklu frekar, miklu meira fyrir að samfélagið stari á það. Vegna þess að það fyttar ekki inn í einhver ákveðin fólks. Þú sagðir endur í upphafið, þú sagðir að vera til meira um þetta fólk heldur en aðra, vegna þess að þau væru hérna í bókum prestana og síslumannana meira viðfang samfélagsins. Já. Það er Og líka þessi skilgreining, það er ekki, af því við erum ekki inn í skilgreininga hérna kerfi samtíðarannar, þar sem að hvert einasti sjúkdómur á sér bara svona 3-4 kóða tölustafi eða að þú getur verið hátt uppistandandi eða lágt uppistandandi eða þú getur verið með CP eða þú veist, eða þetta eða þú veist, andstöðu, mjótstöðu þrjóskuröskunar greininga kerfið okkar þetta er ekki til, þannig að hver og einn sem er að díla við þetta bara í milli sín og bókarinnar er að reyna að hérna að finna einhvers konar orð eða lýsingar, yrðingar á ástandinu. Og þetta er náttúrulega bara, þetta er náttúrulega alveg stórkostlegt að hafa þá þetta. Og sama tíma þá getur ekki farið já, hérna, þú veist, þegar er farið að spyrja hérna, til dæmis eftir ákveðnum, ákveðnum kvillum skulum við segja, kvillar eru líka annað sem er svona það sameiginlega orð yfir það sem er að sem er eins lítið gildislaðið eins og ég gat fundið, ég meina ég hef mjög mikinn áhuga á íslensku og ég reyni sem sagt þannig að ég bæði yrðingarnir og kvillarnir eru svona orð sem að ég sem sagt, geri að mínum í þessu Já, þetta til minn þá er þetta með þegar það farið að spyrja fyrst um eitthvað til dæmis í manntölum að þá er spurt þá átt að spyrja hvort að við komum til þess að geðugur heyrnalaus, blindur daufdumbur og hérna og þetta er raun og veru þeir kvillar sem að er hérna er verða fjallum það er blindan, það er mál og heyrnalausi Og svo gefið ekki. Þannig að ef maður myndi fara kannski 250 ára áttur í tíman, að þá eru þetta líka þeir kvillar sem að samfélög til þess út í Evrópu og sem að byggu til hæli til þess að geima hólkið á. Og það var þú gæst farið á gæfigra hæli, þú gæst farið á hérna, blindra hæli, eða þú gæst farið í fangelsi náttúrulega, það var kannski annar hópurinn. Og svo gæstu stundum til sko fátakra hæli, þess að maður verður að vera einangra fólk út úr samfélaginu, þannig myndi ekki menga samfélagið. Sko, þannig að þarna kannski eru þessar spurningar sem eru þarna, eru bara skilgreiningar samfélagsins á því. Já, ég þarf að það kemur að utan, ég meina hérna, forsendur manntalana eru ekki hérðan, ekki fyrir bara, þú veist, seinna. Við fylgjum danska kerfinu, hvenær er verið að taka manntöl og svo framvegis. Og náttúrulega manntöl eru stórkostlegt fyrirbæri en á sama tíma alveg stórhættulegt. Þú veist, hvernig þú átt að vinna úr þeim? Og þú veist, þú færð ekki spurningar við svörum, þú færð ekki svör við þeim spurning sem ekki eru spurðar. Þú þarft alveg að gera þig grein fyrir því hvað er verið að spurja
alveg eins og með prestinn sem kemur einu sinni ári og þá á hann, ég veit hvað hann á að spyrjum. Mm. Það bara, það forskrift fyrir því og þú ert að vita alltaf þessar forskriftir þegar þú ert að vinna með þessar heimildir. Mm. Hvað í raun og veru skylda viðkomandi? Þannig að og oft eru þetta með mannúðina, það einsaga í viðbútt í sambandi við sko þegar í raun og veru hið opinbera í þeim tilfelli hreppstjóri og prófóstur bjarga lífi mann sem verið að drepa hægum dauðdaga inn á heimili. Mm. Þannig að halda honum sent, undir hungumörkum. Að það er að viðbrögð þeirra ráðist af mannúð, að það sem megi ekki koma svona fram við mannskjóð. Já, og það er ekki skildubóðarð. Mm. Að því auðvitað getur, hefðu bara geta sko, en þeir ákveða þykistinn að fara bólusetja af því þá komið skilda bólusetningur þeir ákveða að fara bólusetja á þessu heimili bara að því geta, bjarga viðkomandi en mannúð er náttúrulega ég veit ekki, sko, þetta er náttúrulega flókið þetta kannski kannski til mannúð í bara smáum skömmtum það stundum er mannúð algild að hérna, er það mannúð að hérna halda lífi í fólki sviftaða öllu valdi í eigin lífi. Þetta er óbúslega flókið en það sem að mér langar kannski frekar svona af því já. Við erum komin kannski aðeins hérna. Ég ætla að draga þetta að þannig að sérst það á valdinu af því þú ert að koma á nútímanum og inn í söguna og það er náttúrulega ábenandi í sögum af ég nefndi hælin og eitthvað fleira það sem að fólk er eiginlega bara svift öllum rétti af því að það er hérna fittar ekki inn er öðruvísi, er gallað er blind eða haldi með geðraskanir eða annars líkt og það missi bara allt vald það hefur fyllt okkur alveg inn í nútíman að þeir sem ekki hérna, uppfylla það að vera bara eitthvað sem á að vera venjulegt að þau hafa ekki vald og við hlustum ekki á það og við þekkjum þetta í bara slagorði sem að öryrkjabandalagi hefur gert það sínu en ekki um okkur án okkar sem náttúrulega svar við því að það er sífellt verið að taka ákvarðanir um líf og farsæld þessa fólks á þess að spyrja það og þá er hugmyndið svo að því að ég er heilbrigður og ég er valdamikill að þá get ég eiginlega bara ráðskast með þitt líf að því að þú ert fölluð og valdalítil eins og ég vil en svo er bara getur snúið þessu alveg á kvolf og það er til dæmis það er sem sagt vald einstaklingsins sem sagt á samfélaginu ef að viðkomandi trublar það svo mikið að það er bara að hérna og þarna er ég aftur að vitna í sögun af nafnum minni sem að hélt þú getur snúið þeirri sögu á þann hátt að hún hafi haldið hreppnum í heljar greipinni í meir en hálföld. Mm. Og það var alls ekki röng niðurstað hjá fólkinni í hreppnum að það væri ekki hægt að leggja það á neitt heimilin nema þrjá sólaringa hafa hana. Nei, einmitt. Og svo með vannmáttin, að því að ef þú skoðar þetta, þú veist, að því að ég hef svo gaman að gera hlutina flókna og átta mig á því þetta er flókið, að vannmátturinn er ekki síður vannmáttur samfélagsins, úrræðaleysi samfélagsins. Gagvart skjólstæðingum sínum. Og þetta úrræðaleysi er sagt, einn af þessum þráðum, þessum stefjum í gegnum, því að þegar ég, þarna er ég að stríða einsögu fræðingum. Sko, sem að þú þó ert að einhver leitir. Já, sko, ég er náttúrulega, ég er fætt á alinu upp í einsögu fræðunum og hérna, í raunum fann ekki fjölina mína í sagfræði í hinum gömlu félagssögunni. Það var líka vegna þess að hún var svo karlæg og það bara, og ég er af þeirri kynslu og það var bara svolítið skelvilegt að við reyna að vera í mastersnámi sagfræði, þú veist, einhvern hinum megin við aldamótin. Og því bara, þú veist, að þú varst ekki að telja sko fiska allur þessi, all þessi talning veist, og að telja eitthvað bauna að telja eitthvað, eins og ég kallaði þetta það bara átti ekki við mig þannig að þú veist, ég var bara aðeins að leggja þetta hliðina og það er í 10 ára búið til Íslendingabók með þetta skemmtilegsta sem ég hef gert en þess að þegar ég fattaði eins og þá í raun og veru þetta með skalan, að geta skala þess að svona niður á móti stórsögunni sem er sko, stóri skalinn, þegar þú ert farin að vinna með fínustu vatnslita penslunum þínum.
Og sjónarhorni sem er svona einstaklingur í staðin fyrir að horfa á sögun eins og kvöðis. Já, og ákveða eins og ég ger í þessu Já. Að af því ég get ekki, þú veist, ég get ekki stunda samvinnur rannsóknir eins og er eitt af þessum hérna dæmum í hérna föllunarfræði núna, frelsandi rannsóknir á fötluðu fólki eru, verða ekki almennlegar nema að falla fólk verði með í rannsóknum. Mm. Og ég teki þátt í svoleiðis rannsóknum og það er alveg, það er stórkostlegt. Mm. En þetta er, hérna, já, þetta er það sem að hérna er með hérna, já, þessi stríðni mín, eða já, er að það er til eitthvað sem heitir einvæðing söguna sem Sigurður Gylfi Magnússon í raun og veru er hugtak sem hann gerir að sínu og er í raun og veru þannig að þú ályktar ekki, þú veist, þú ályktar ekki mikið einhverja heild út frá sögu af einum atburði, einum einstaklingu svo frá þessu. En til þess að í raun og veru stækka þetta og fá í raun og veru einhvers konar ekki yfirlit, en tilfinningu fyrir samfélaginu á þessum tíma sem er langur, 1770 til 1936, þá hef ég sögurnar, þú veist, 101. Þannig að þetta er hver og einn. Ég vonum að mósaikið verði að heildar mynda. Já, og þetta er í raun og verið þannig. Mm. Og til þess að geta svo þreytt, þá vinn ég með þessi stefin úr sögunum. Mm. Og þá er ég að nota aðfrafræði sögutilfinningana á kannski annað heldur kannski tilfinningana sjálfar. Mm. En af því ég get ekki haft það, við verið, skoðum sagt, hérna, já, verið með fólki mitt í rannsóknunum, bara við hliðin á mér, þá ákveði ég það að ég stend með þeim sko, að lífi hjarta og sál. Þannig að hver, ég er búin að fara á trúnu með öllu þessu fólki. Og tímabili, sko, þá var það bara, þú veist, þá bankaði fólk hreinlega bara upp á og vildi, og ástæðan fyrir því að það eru ekki 100, heldur 101, að það var bara ákall einstaklings að fá að vera með. Og hvernig þá, byrtist þeirri draumi eða? Nei, það er bara, þú veist, þegar þú varst að lesa svona heimildir og þegar þú rekst alltaf á sama nafnið aftur og aftur og aftur og aftur og aftur og aftur og aftur, nei, þú ítir hennu frá þér og þá bara tekur þú næstu heimild og þá bara er með ennþá meira viðkomandi og endan þú segir, ok, þú færð að vera með. Er þetta sem hún að lýsa með því að horfa á söguna út frá sko, stöðu eins einstaklings sem er svona einsagan og gallin hennar er náttúrulega sá að það hlæðst ekki upp og eiginlega ekki hægt að draga ályktanir af einhverju heild, einhverju búa til einhverju stærra samhengi. Og við gætum endað í, var ekki Margaret Thatcher sem sagði, það er ekki tilnýtt sem heiti samfélag, bara safnað einstaklingum. Jú, jú. Og þá ertu ekki með, þá er eiginlega hafnaru því að það sé til einhverju sko samfélag á millum okkar sem að við getum búið til sögu Nákvæmlega. Þannig að þetta eru hvað allir með byttu eru þá lendi ykkur í svona einstaklisíkju, nýfrjálsíkjumar með þessa eins og. Það er svo einfalt að dætta ofan í það og það er kannski í raun og verið það sem að því að mér finnst að vera, það er ákveðið svona einhvern veginn, vanta svolítið lojalitet í sagfræðina, sagfræðingana. Sem er að vinna sem sagt, inn í akademíunni, þá er ég að taka akademíuna sem stórt fyrir bara ekki litli Reykjavíkur akademíuna mína frá því ég gamla daga. Það er svona, já, það er svona vantar því að, þú veist, ef þú ert í einni típu, einum kimanum, þá lestu það þann kima og fylgir honum og ert þá ekkit að kynna þér einhverja aðra kima. Og þá geta þessi kimar orðið svona, svolítið þinn eigin bergmálshellir, Og hérna og getur svo lítið vísað út fyrir þann og það er ég líka að reyna að gera hér með því að ég raun og veru vera í þessum síkvensum og því það voru að stíga upp úr eitthvað einsjóni en að halda samt tryggð við skalan hennar aðferðir og hennar svona trúnað við einstaklingana til þess að þú sjáir samfélagið í þessari svona augnæð þeirra sem eru forsmóðir og bara þú veist þetta eru, ég er að gera þetta á þeirra forsendum þó að þetta sé fólk, þannig að sagði, og líka er að ganga svolítið á hólm við þessa góðsagnir sem að við erum alltaf að sko, pródúsera góðsagnir út úr einhverju fortíð sem að við þekkjum í gegnum einhvers konar túlkun og þessi túlkun, hún þarf að taka breytingum, við þurfum að endur skoða hana, taka túlkununa á fortíðinni sem að getur verið
hérna Jón Aðils eða, eða Jón Hreiflu eða, eða Sigurður Gylfi Magnússon. Ja, þetta er náttúrulega kannski eitt af hérna, vandamálum samfélags og sagfræði og sögu í dag er að, að það hefur sagt, stóra sagan eða sko, stóra samhengið í sögunni að, að það er við erum ekki með það eitthvað neginn þannig að þá situr eftir hérna gamlar stórsögur sem að bara lifa og lifa og lifa og við erum alltaf að sjá aftur og aftur að nýbúin 17. júni og þá fáum við þetta alveg bara í gusu yfir okkur bara svona sögu samingi sem að sárlega þarf endurinn og þá var alltaf ég að koma einu af því að ég hef verið alltaf búin að íta þarna mannúð sem að þú ert alltaf að íta þetta tilbaka Sko, það er eitt sem að, hérna, ég var ekki fornlega fræðingur, kona, sem að, að það var eitthvað að vera að tala um svona upphaf, hérna, mennskunar. Jó, þetta er Margaret Mead, húmannfræðingur. Sem að segja er að tala um bein sem að hafi verið grætt. Já. Og þetta er náttúrulega svo fallegt og afhjúpandi þegar hún segir þetta. Og þá er þetta það sem að við ættum að, ef við ættum að finna eitthvað samhengi í sögunni, að þá ættum við að finna samhengi mennskunar. Því það ætti sagan okkar að snúast Já. Og mennskan er ekki orfaróttarnir og mennskan er ekki sko, það sem við notum til þess að drepa hvort annað eða sigra lönd eða hefja okkur upp yfir annað í einhverju hýraki og svona. Heldur ættum við að finna þráð í sögunni sem að næði utanum hvernig við okkur hefur tekist að vera mennsk og sína mannúð. Og þá er náttúrulega bókið þín. En náttúrulega svolítið hrópandi það sem að vantar eiginlega í sko, þessa stóru sögu sem við erum alltaf að burðast með sem er eiginlega aldrei mennsku Nei, þetta er bara símaskrá brjálaðara stjórnmálamanna og konunga. Ég held að þetta sé stólið frá Pétri Gunnarssyni held ég. Já, símaskrá brjálaðara stjórnmálamanna. En það er nefnilega með skjólið. Eitt af stóru stefjunum í minni ritgerð og eitt af því sem að mig langar svo mikið að einhvern veginn koma á framfæri vonandi geti gert það einhvern veginn í einhver staðar, það er hvaða skiptir máli að vera í góðu skjóli. Ef þú ert vannmáta á einhvern hátt, viðkvæmur, ég nota orðið viðkvæmur svolítið mikið líka, viðkvæmt fólk. Og þetta, í viðkvæmri stöð, í viðkvæmri stöð, já. En, hérna, en, og þetta skjól er ekki konsekvent. Og það er ekki, þú veist, og það er oft ekki þetta framfærslu skjól sem að hérna, sko, er lögbundin og bara lögbundið frá upphafi. Það er allt annað og þetta góða skjól getur verið ýmiskonar. Það getur verið bara góður húsbóndi, mörg dæmi það, að fólk einhvern veginn í raun og verið svona kemst í betri aðstöðu bara við það að komast sem ómagi í skári, já, sem ómagi. Í skári vist. Já, ekki vist. Já, og allt þetta, þú veist, að reyna að þýða. Ég með þetta bara til í sko, tungutaki okkar að segja að komast í skárri eða betri vist. Já, já. Og ég þekki þetta úr minni ættasögu þar sem var stór hérna, sískinhópur listur upp og drift út að það var ótrúlegt hvað hafði mikil áhrif á líf barnana í hvers konar vist og lendur. Það eru margar einmitt svona sögur, en það kemur líka fram af því að ég reyk lífsþráðinn frá upphæðu til enda hjá þeim öllum. Að þegar þú missir hvað er það sem er að skelfilegasta sem gerist, það er að missa skjólið. Og ef þú ert í viðkvæmri stöðu eða, já, viðkvæmur í viðkvæmri stöðu, við skulum hafa það þannig, þá er ekkert sem getur bjargað þér frá glötun ef þú missir þetta góða skjól. Og það er það sem við ættum að vera með athygli á og skoða. Já. Því að við ætlum að halda áfram og nota söguna til þess að byggja upp gott samfélag þá verður náttúrulega bæði þekkja söguna og við verum að þekkja þá sögu sem að nýtist okkur. Það er kannski nýtist okkur ekki endalaust að vera að hugsa um Hannes Hafstein sko. Með allri virðingu fyrir honum. Já, með fullri virðingu fyrir honum. Já, það er mitt og það er einmitt þetta með það sko monumentin sem við erum að búa til. Og við ættum svolítið að halda okkur bara í því að við erum ekkit að byggja upp varanleg monument. Nei. Annars fyrir þau að fara að brjóta þau niður og er þá ekki betra að bara hafa þau ekki. En svo við getum alveg veltið fyrir okkur hvað þau ættum að brjóta niður styttuna af Ingólfi Arnarsinni sem er náttúrulega maður sem að bældi niður fyrstu alþýðu uppreisnina þegar þrælarnir réðust á kúara sína og hérna og drápuð á Hjörleif hérna
og hann kom Ingólfur og barði það niður sem er eiginlega fyrsta frelsisbarátta Íslands fyrir sjálfstæði mannskepnunar. Það er þessi frelsisbarátta og svo frelsisbarátta sögðu þingæðinga næst, var það ekki? Já, eitthvað svona þess. Herðu, Sólveig, kæra þakki fyrir að koma einn að rauðaborðinu og tala söguna og fólki í sögunni sem að við ættum endilega að hugsa mér Takk fyrir. En ég sit hérna áfram og reyni að skilja samfélagi sem við lifum í heiminn og kannski okkur sjálf í leiðinni. Næsti kafli eftir augnablik. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hrífvesnað frá árinu 2021. Sex af hverjum 10 félögum í Eflingu eiga nú erfitt með að ná endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.